Praegu, sel hetkel, kui te neid sõnu kuulate, liigub läbi meie päikesesüsteemi objekt, mis ei peaks siin olema. See ei sündinud meie päikese ümber. See ei kujunenud meie kosmilisest tolmust. See tuli siia kuskilt kaugelt, kust ükski inimese loodud masin pole kunagi jõudnud. Ja 16. jaanuar 2026 avaldas NASA foto sellest objektist, mis pani interneti kirjuma. Mitte sellepärast, et pilt oleks ilus, vaid sellepärast, et sellel on midagi, mida seal ei tohiks olla. Objekt kannab nime 3X_Atlas. 3 tähendab, et see on 3. kinnitatud külaliskülaline teistest tähtesüsteemidest. X tähistab sõna interstellar ehk tähtede vaheline ja Atlas on teleskoobi nimi, mis selle esimesena märkas. Aga numbrid ja tähed ei ütle teile peamist. Peamine on see, et see objekt ei käitu nagu komeet ja see ei näe välja nagu komeet. Ja kui teadlased uurivad seda lähemalt, siis iga uue vaatluse järel muutub pilt veelgi keerulisemaks. Mõelge hetkeks, kui raske on üldse märgata midagi, mis tuleb teisest tähtesüsteemist. Meie lähim naabertäht, Proxima Centauri, asub 4 valgusaasta kaugusel. See tähendab umbes 37 triljonit kilomeetrit. Kui te tahaksite sõita sinna meie kiireima kosmoseaparaadiga, kuluksite teele üle 70 000 aasta. Ja 3X_Atlas tuli kuskilt veel kaugemalt. See rändas läbi tühimiku, kus temperatuur on –270 kraadi, kus ei ole õhku, heli ega valgust peale kaugete tähtede kahvatu helenduse. Kui selline objekt jõuab lõpuks meie päikesesüsteemi, on see nagu nõela otsimine heinakuhjast. Ainult et heinakuhja suurus on terve galaktika ja nõel liigub kiirusega 10 kilomeetrit sekundis. Astronoomid peavad jälgima miljoneid tähti, analüüsima tuhandeid pilte, otsima midagi, mis ei sobi mustrisse, midagi, mis liigub vales suunas, midagi, mille orbiit ei allu päikese gravitatsioonile. Esimene selline objekt avastati 2017. See sai nimeks Oumuamua, mis Hawaii keeles tähendab esimene sõnumitooja kaugelt. Oumuamua oli kummaline. See oli piklik nagu sigar, pöörles ümber oma telje ja kiirendas viisil, mida ei suutnud seletada ükski tuntud füüsikaseadus. Astronoom Avi Loeb Harvardi ülikoolist pakkus välja, et see võib olla kunstlik objekt. Enamik teadlasi ei nõustunud. Aga küsimus jäi õhku. Teine tähtede vaheline objekt, 2X_Borisov, avastati 2019. See oli tavalisem. See nägi välja nagu komeet, käitus nagu komeet ja ei tekitanud suuri vaidlusi. Teadlased hingesid kergendatult. Võib-olla oli Oumuamua lihtsalt erand. Võib-olla on enamik tähtede vahelisi objekte täiesti tavalised. Ja siis tuli 3X_Atlas. Selle avastas esmakordselt Atlas teleskoop Hawaii'l 31. detsember 2024. Alguses paistis see tavaline komeet. Aga kui astronoomid hakkasid koguma rohkem andmeid, hakkas midagi ei klappima. Objekti orbit näitas selgelt, et see ei kuulu meie päikesesüsteemi. See tuli väljastpoolt, möödus päikesest ja peaks lahkuma tagasi tähtede vahelisse ruumi. Täpselt nagu Oumuamua, täpselt nagu Borisov. Aga siis tulid fotod. 16. jaanuar 2026 avaldas NASA pildi, mis oli tehtud Hubble'i kosmoseteleskoobi abil. Ja sellel pildil oli midagi, mida ükski teadlane ei osanud oodata. Objekti ümber ei olnud hajus gaasi ja tolmupilv nagu tavalistel komeetidel. Seal oli struktuur, korraldatud struktuur. Midagi, mis nägi välja nagu geomeetrilised mustrid. Kujutage ette, et vaatate pilti lumehelvesest. Te ootate näha juhuslikku jääkristalli, aga selle asemel näete te täiuslikku kuusnurka, mille iga külg on täpselt võrdne, iga nurk täpselt 60 kraadi. Teie esimene mõte ei ole ilus looduslik nähtus. Teie esimene mõte on, keegi tegi selle.
Just selline oli reaktsioon, kui NASA foto levis internetti. Inimesed nägid struktuuri, nad nägid korda ja nad küsisid küsimust, mida teadlased ei taha kuulda, aga ei saa ignoreerida. Kas see on kunstlik? Avi Loeb, sama astronoom, kes pakkus välja Oumuamua kunstlikkuse, oli üks esimesi, kes reageeris. Ta avaldas 16. jaanuar analüüsi, kus juhtis tähelepanu 3 anomaaliale. Esiteks, objekti heledus muutus perioodiliselt viisil, mis ei sobi kokku tavalise komeedi pöörlemisega. Teiseks, spektraanalüüs näitas materjale, mida ei leidu tüüpilistest jääst ja kivist komeetidest. Kolmandaks, see struktuur fotol. Mõistan täiuslikult, mida te mõtlete. Te mõtlete, et see on jälle üks neist sensatsioonilistest lugudest, kus keegi näeb Marsil nägu või kuul püramiidi. Te mõtlete, et inimesed näevad mustreid seal, kus neid ei ole, sest meie aju on programmeeritud otsima korda kaosest. Ja te ei eksi. Enamik väidetavatest kotte 8 anomaaliatest, kott 9, kosmoses on pareidoolia, psühholoogiline nähtus, kus me näeme tuttavaid kujundeid juhuslikest mustridest. Aga siin on oluline vahe. Pareidoolia toimib siis, kui me vaatame pilti ja meie aju tõlgendab seda valesti. Aga 3i atlase puhul ei räägi me ainult pildist. Me räägime andmetest, spektromeetria andmetest, orbiidi arvutustest, heleduse mõõtmistest. Ja kõik need andmed koos räägivad lugu, mis ei sobi kokku ühegi tuntud looduslike komeetide mudeliga. Vaadake, kuidas komeedid tavaliselt käituvad. Kui komeet läheneb päikesele, soojeneb selle jääne pind. Jää aurustub ja moodustab koma, hajusa pilve, mis ümbritseb tuuma. Päikese tuul puhub selle gaasi eemale ja tekib saba, mis osutab alati eemale päikesest. See on lihtne füüsika. See on ennustatav. See on mõistetav. 3i atlas ei tee seda. Selle koma ei ole hajus. See on struktureeritud. Fotodel on näha, et gaas ja tolm ei levi ühtlaselt kõigis suundades. On piirkonnad, kus materjali on rohkem. On piirkonded, kus seda on vähem. Ja need piirkonnad moodustavad mustreid, mis korduvad. Dr. Maria Womack Floridas asuva kosmoseuuringute instituudist analüüsis pilte koos kolleegidega. Nad kasutasid arvutiprogramme, et eemaldada kõik võimalikud optilised illusioonid, teleskoobi moonutused ja atmosfääri mõjud. Ja pärast kõiki neid korrektsioone jäid mustrid alles. Nad ei kadunud. Nad muutusid isegi selgemaks. Üks võimalik seletus on, et objekti pind ei ole ühtlane. Võib-olla on seal piirkonnad, kus jää on puhtam ja aurustub kiiremini. Võib-olla on seal kivised alad, kus aurustumist ei toimu. Kui objekt pöörleb, võivad need erinevad piirkonnad luua mulje struktuurist. See oleks täiesti loomulik seletus, aga see seletus ei seletle kõike. See ei seletle, miks spektralanalüüs näitab materjale, mida ei tohiks seal olla. Teadlased tuvastasid objekti valguses jooni, mis viitavad raskematele elementidele kui tavaline komeedijää. Nad leidsid märke orgaanilistest ühenditest, mis on keerulisemad kui lihtsad süsivesinikud. Ja nad leidsid midagi, mida nad ei osanud üldse oodata. Märke metallidest. Metallid kosmoses ei ole haruldased. Asteroidid sisaldavad rauda, niklit, koobaltit, aga komeedid ei tohiks sisaldada märkimisväärseid koguseid metalle. Komeedid on jääkuhjad, mis moodustusid päikesesüsteemi välispiirkondades, kus oli külm ja kus metallid ei kondenseerunud. Kui 3.1 atlas sisaldab metalle, siis see tähendab, et see moodustus kuskil, kus oli soojem. Kuskil, kus tingimused olid erinevad. Või see tähendab midagi muud. Mõelge hetkeks, kui erinev võib olla teine tähtesüsteem. Meie päike on kollane kääbus, suhteliselt rahulik täht, mis põletab vesinikku stabiilselt juba 5 miljardit aastat. Aga galaktikas on tähtesid, mis on 10 korda suuremad, 100 korda eredamad, 1000 korda kuumemad. On tähtesid, mis pulseerivad,
on tähtesid, mis plahvatavad. On tähtesid, mis neelavad oma planeete. Kui 3 1 atlas moodustus sellise tähe ümber, võivad selle koostis ja struktuur olla täiesti erinevad kõigest, mida me oleme näinud. Võib-olla on seal metallid, sest selle koduplaneet oli lähemal oma tähele. Võib-olla on seal keerulised orgaanilised ühendid, sest seal olid erinevad keemilised reaktsioonid. Võib-olla on seal struktuur, sest seal toimisid erinevad füüsikalised jõud. See on üks võimalus. Loomulik, teaduslik, mõistuspärane võimalus. Aga on ka teine võimalus. Ja see võimalus on see, miks NASA foto lõhkus internetti. See võimalus on see, miks Avi Loeb ei vaikinud. See võimalus on see, miks te praegu seda kuulate. Mis siis, kui see struktuur ei ole juhuslik? Mis siis, kui need metallid ei ole seal looduslike protsesside tõttu? Mis siis, kui 3 X atlas ei ole komeet? Ajaloos on olnud hetki, kui inimkond avastas midagi, mis muutis kõike. Kui Galileo Galilei suunas 2610 oma teleskoobi taeva poole, nägi ta Jupiteri kuusid. See oli lihtne vaatlus, aga see tähendas, et mitte kõik ei tiirle maa ümber. See tähendas, et kirik eksis. See tähendas, et universum on suurem ja keerulisem, kui keegi oli arvanud. Kui Edwin Hubble avastas 2929, et galaktikad liiguvad meist eemale, muutis see meie arusaama kosmosest. Universum ei olnud staatiline. See paisus. Sellel oli algus. Ja kui sellel oli algus, siis võib-olla on sellel ka lõpp. Kui Arno Penzias ja Robert Wilson avastasid 2965 kosmilise mikrolaine taustkiirguse, leidsid nad jäänukid suure pauguga. Nad leidsid tõendid, et universum oli kunagi lõpmata kuum ja tihe punkt. Nad leidsid meie päritolu. Iga kord, kui me avastame midagi tõeliselt uut, ei muutu ainult meie teadmised. Muutub meie koht universumis. Muutub meie arusaam sellest, kes me oleme. Ja nüüd on meil objekt, mis tuli teisest tähtesüsteemist, kannab endas materjale, mida me ei mõista, ja näitab struktuuri, mida me ei oska seletada. Kas see on järgmine avastus, mis muudab kõike? Või on see lihtsalt veel üks kummaline komeet, mis saab lõpuks loodusliku seletuse? Tõde on see, et me ei tea veel. Aga me teame, et iga päevaga, kui 3 I-atlas liigub läbi meie päikesesüsteemi, koguvad teadlased rohkem andmeid. Iga päevaga muutub pilt selgemaks või keerulisemaks. Doktor Avi Loeb ei ole ainus, kes võtab seda tõsiselt. Euroopa kosmoseagentuur suunas objekti poole oma kõige võimsamad teleskoobed. Jaapani kosmoseagentuur JAXA kaalub võimalust saata sinna sondi. Isegi Hiina, kes tavaliselt hoiab oma kosmoseprogrammi saladuses, on avaldanud huvi. Miks? Sest kui see objekt on kunstlik, kui seal on tõesti midagi, mida keegi tegi, siis see ei ole lihtsalt teaduslik avastus. See on kõige olulisem avastus inimkonna ajaloos. See tähendab, et me ei ole üksi. See tähendab, et kusagil seal väljas, orbitaalides mõne teise tähe ümber, on või oli tsivilisatsioon, mis jõudis nii kaugele, et suutis saata midagi läbi tähtede vahelise ruumi. Aga enne kui me jõuame selliste järeldusteni, peame mõistma, kui raske on üldse midagi saata teise tähtesüsteemi. Meie kiireim kosmoseaparaat, Voyager 1, liigub kiirusega umbes 17 kilomeetrit sekundis. See kõlab kiirelt, aga sellel kiirusel kulub Proxima Centauri jõudmiseks üle 70 000 aasta. Ja Voyager ei ole suunatud Proxima Centauri poole. See lihtsalt triivib. Kui me tahaksime saata sinna midagi sihilikult, peaksime lahendama probleeme, mis on praegu meie tehnoloogia piiridest kaugel. Peaksime leidma energiaallika, mis suudab anda piisavalt kiirust. Peaksime ehitama struktuuri, mis peab vastu kosmilisele kiirgusele aastatuhandeid. Peaksime looma navigatsioonisüsteemi,
mis töötab ilma GPS-i või maapealsete jaamadeta. Ja isegi kui me lahendaksime kõik need probleemid, jõuaks meie sõnum või masin sihtkohta alles siis, kui meie tsivilisatsioon on võib-olla juba kadunud. Kui me saadaksime täna sõnumi Proxima Centauri poole, jõuaks see sinna aastal 2029. Vastus jõuaks tagasi aastal 2033. Kokku 8 aastat lihtsalt valguskiirusel sõnumi edastamiseks ja vastuse saamiseks. Aga 3 IK Atlas ei ole sõnum. See on objekt. Füüsiline objekt, millel on mass, kiirus ja trajektoor. Ja kui see on kunstlik, siis keegi kusagil tegi selle, pani selle liikuma ja saatis selle teele, mis kestis võib-olla miljoneid aastaid. Miks? Milleks saata midagi nii kaugele, nii pikaks ajaks, ilma garantiita, et keegi selle kunagi leiab? Üks võimalus on, et see ei ole mõeldud meile. Võib-olla on see lihtsalt prügi. Võib-olla on see mingi tsivilisatsiooni jääk, mis triivib kosmoses, nagu meie Voyagerid kunagi triivivad. Võib-olla ei ole seal mingit sõnumit, mingit eesmärki, mingit tähendust. Lihtsalt objekt, mis kunagi kuulus kellelegi, aga nüüd on unustatud. Teine võimalus on, et see on sondi. Automaatne masin, mis uurib galaktikat, kogub andmeid ja saadab neid tagasi oma loojatele. Või võib-olla mitte enam, sest loojad on kadunud. Aga masin töötab edasi, sest see on programmeeritud töötama. Nagu Voyager töötab edasi, saadab signaale maale, kuigi kunagi ei jõua keegi seda tagasi tooma. 3. võimalus on kõige häirivam. Mis siis, kui see on sõnum? Mis siis, kui keegi kusagil teadis, et me oleme siin? Mis siis, kui nad saatsid selle sihilikult meie päikesesüsteemi, teades, et me leiame selle, uurime seda ja mõistame, et me ei ole üksi? Aga kui see on sõnum, siis mis on selle sisu? Kas see on tervitus, hoiatus, kutse või lihtsalt tõend, et seal on keegi veel? Need küsimused ei ole enam ainult teadusulme. Need on küsimused, mida päris teadlased päris laborites päriselt küsivad. Sest 3i Atlas on päris. See on seal, liigub läbi meie päikesesüsteemi ja iga päevaga saame me rohkem andmeid. Ja mõned neist andmetest on häirivad. Näiteks objekti kiirus. Kui te arvutate selle trajektoori tagasi, jõuate punkti, kus see pidi lahkuma oma kodustähtesüsteemist. Ja sellel kiirusel, millega see praegu liigub, pidi see reis kestma miljoneid aastaid. Aga kui objekt on komeet, siis selle jää oleks pidanud ammu aurustuma. Kosmoses ei ole täielikku vaakumit, on kiirgust, on kosmilisi kiiri, on tähtedevaheline gaas, mis kuigi hõre, põhjustab ikkagi hõõrdumist. Arvutused näitavad, et tavaline komeet, mis reisib miljoneid aastaid tähtedevahelises ruumis, kaotaks enamiku oma jääst enne, kui jõuaks teise tähtesüsteemi. Aga 3.1 Atlas näitab endiselt aurustumise märke. See tähendab, et sellel on endiselt jääd. Kuidas? Üks seletus on, et see on palju suurem, kui me arvame. Võib-olla on see hiiglaslik jääkuhi, mille pind aurustub, aga sisemus on endiselt külmutatud. Aga see ei seleta struktuuri. See ei seleta metalle. See ei seleta keerulisi orgaanilisi ühendeid. Teine seletus on, et see ei ole komeet. See on midagi muud. Midagi, mis on kaetud jääga, aga mille sisemus on erinev. Midagi, mis on disainitud kestma miljoneid aastaid tähtedevahelises ruumis. Aga kes või mis saaks midagi sellist disainida? Vaatame nüüd täpsemalt, mida teadlased tegelikult nägid. Mitte seda, mida internet nägi. Mitte seda, mida sensatsioonilised pealkirjad väitsid, vaid seda, mida instrumendid registreerisid. Hubble'i kosmoseteleskoop tegi 3.1 Atlasest sarja pilte detsembri lõpust 2024 kuni jaanuari keskpaigani
2026. Kokku 132 eraldi vaatlust. Iga pilt oli tehtud erineval lainepikkusel, ultravioletist infrapunani. Ja kui teadlased panid need pildid kokku, nägid nad midagi, mida ükski tarkvaramudel ei osanud ennustada. Objekti koma, see gaasi- ja tolmupilv, mis tavaliselt ümbritseb komeedi tuuma, ei olnud sümmeetriline. See ei olnud isegi ligikaudu sümmeetriline. Oli selged sektorid, kus materjali oli 2–3 korda rohkem kui teistes sektorites. Ja need sektorid ei paiknenud juhuslikult. Nad moodustasid mustri, mis kordus iga 8–9 tunni järel. See periood, 8–9 tundi, viitab objekti pöörlemiskiirusele. Kui objekt pöörleb ümber oma telje ja kui ühel küljel on rohkem aurustuvat materjali kui teisel, siis me peaksime nägema perioodilist heleduse muutust. Täpselt nagu me nägime. Seni on kõik loogiline. Aga probleem on selles, et mustri kuju ei muutu. Tavaliselt, kui komeet pöörleb ja selle pind aurustub ebaühtlaselt, muutub mustri kuju aja jooksul. Mõned piirkonnad kaotavad jääd kiiremini, teised aeglasemalt. Pöörlemistelg võib muutuda. Objekt võib hakata tõmblema. 3X Atlas ei tee seda. Selle mustri kuju on püsinud stabiilne kõigi vaatluste jooksul. See on nagu kellamehhanism, mis tiksuks täpselt õiges rütmis, päev päeva järel, ilma et see aeglustuks või kiireneks. Dr. Kevin Hand NASA Jet Propulsion Laboratorist kirjeldas seda kui häirivalt korrapärast. Ta ütles intervjuus Nature'ile: "Me oleme näinud tuhandeid komeete. Me teame, kuidas nad käituvad. Nad on kaootilised, nad on ettearvamatud. See objekt on erinev. Aga võib-olla on seletus lihtsam, kui me arvame. Võib-olla on objekti tuum mitte ümmargune, vaid piklik. Võib-olla pöörleb see ümber pika telje, nagu jalgpall, mida keegi viskab spiraalina. Sellisel juhul võiks aurustumismuster olla stabiilsem, sest sama külg osutab alati samasse suunda. Teadlased testisid seda hüpoteesi. Nad lõid arvutimudeleid, kus objekti kuju oli piklik ja simuleerisid, kuidas selline objekt käituks. Ja jah, mõned mudelid andsid tulemusi, mis sarnanesid vaatlustega, aga mitte täpselt. Alati oli midagi, mis ei sobinud. Näiteks spektraaljooned. Kui te vaatate objekti valgust läbi spektromeetri, näete te jooni, mis vastavad erinevatele keemilistele elementidele. Iga element neelab ja kiirgab valgust kindlatel lainepikkustel. See on nagu sõrmejälg. Ja 3I Atlase sõrmejälg on kummaline. Enamik komeete näitavad tugevaid jooni veest, süsinikmonoksiidist, süsinikdioksiidist ja ammooniumist. Need on lihtsad molekulid, mis moodustuvad külmas kosmoses. 3I Atlas näitab neid ka, aga lisaks näitab see jooni, mis viitavad keerukamatele ühenditele. On jooni, mis võivad pärineda aromaatsetest süsivesiniketest. Need on orgaanilised molekulid, mis sisaldavad bensiinirõngaid. Nad on leitud ka teistest komeetidest, aga mitte nii suures kontsentratsioonis. On jooni, mis võivad pärineda aminohapetest. Need on molekulid, millest koosnevad valgud. Ja on jooni, mida teadlased ei suuda üldse identifitseerida. Dr. Jennifer Bergner California ülikoolist Berkeley's analüüsis neid spektreid koos rahvusvahelise meeskonnaga. Nad võrdlesid neid kõigi teadaolevate komeetide spektritega. Nad võrdlesid neid asteroidide spektritega. Nad võrdlesid neid isegi tähtedevahelise tolmu spektritega, mida on kogutud teiste tähtede ümbert. Ja nad leidsid, et 3I Atlas ei sobi täielikult ühegi kategooriaga. See on nagu hübriid. Osaliselt komeet, osaliselt asteroid, osaliselt midagi muud. Üks võimalus on, et see moodustus piirkonnas, kus komeedid ja asteroidid segunevad. Meie päikesesüsteemis on selline piirkond olemas. See asub Marsi ja Jupiteri vahel, kus Kuiperi vöö lõpeb ja asteroidi vöö algab. Seal on objekte, mis sisaldavad nii jääd kui ka kive.
Neid nimetatakse jäästeroideks. Aga 3 I-kaldkriips Atlas ei tule meie päikesesüsteemist. See tuli kuskilt mujalt. Ja kui seal, kus see moodustus, olid sarnased tingimused, siis võib-olla on see lihtsalt tähtedevaheline jäästeroid. Midagi haruldast, aga mitte võimatut. See seletus rahuldaks enamikku teadlasi. See oleks eksootiline, aga loomulik. See laiendaks meie arusaama sellest, mis on võimalik, aga ei lõhuks ühtegi füüsikaseadust. Aga siis on need metallid. Jaanuari 21. 2026 avaldas Euroopa Lõunaobservatooriumi meeskond analüüsi, mis põhines Very Large Telescope'i andmetel. Nad kasutasid tehnikat, mida nimetatakse kõrgresolutsiooniliseks spektroskoopiks. See võimaldab tuvastada isegi väga väikeseid koguseid erinevaid elemente. Ja nad leidsid rauda. Mitte palju, aga piisavalt, et see oleks mõõdetav. Nad leidsid niklit, nad leidsid koobaltit ja nad leidsid midagi, mida nad ei osanud üldse oodata. Titaani. Titaan on kerge, tugev metall, mis on Maal suhteliselt haruldane. See moodustub tähtedes, supernoovade plahvatustes, kus temperatuurid ulatuvad miljarditesse kraadidesse. Aga see ei tohiks olla komeedis. Komeedid moodustuvad külmades, kaugetes piirkondades, kus metallid ei kondenseeru. Kui 3 X-kaldkriips Atlas sisaldab titaani, siis see tähendab ühte 2 asjast. Kas see moodustus kuskil, kus oli palju kuumem, kui me arvame, või see ei moodustunud loomulikult? Dr. Avi Loeb haaras sellest kohe kinni. Ta avaldas artikli, kus argumenteeris, et titaani olemasolu on kooskõlas kunstliku struktuuri hüpoteesiga. Ta viitas sellele, et inimesed kasutavad titaani kosmoseaparaatide ehitamiseks just selle kerguse ja tugevuse tõttu. Kui mõni teine tsivilisatsioon tahaks ehitada midagi, mis peab vastu pidama miljoneid aastaid tähtede vahelises ruumis, oleks titaan loogiline valik. Enamik teadlasi ei nõustunud. Nad väitsid, et titaani võib olla seal ka loomulikel põhjustel. Võib-olla oli objekti kodustähtesüsteem rikas raskete elementide poolest. Võib-olla oli seal hiljuti toimunud supernoova, mis külvas ruumi metallidega. Võib-olla on see lihtsalt kosmilise ajaloo juhus, aga Loeb ei andnud alla. Ta osutab ühele faktile, mida keegi ei saa ümber lükata. Me ei tea. Me ei tea, kust see objekt täpselt tuli. Me ei tea, mis tingimused seal valitsesid. Me ei tea, kas seal oli planeedid, tähed või midagi muud. Kõik, mis meil on see üks objekt, mis triivib läbi meie päikesesüsteemi ja andmed, mis ei sobi täielikult ühegi tuntud mudeliga. Ja siis on veel üks detail, mis muudab pildi veelgi keerulisemaks. Objekti kiirus. Kui te arvutate tagasi, millise kiirusega 3 I-kaldkriips Atlas pidi liikuma, kui see lahkus oma kodustähtesüsteemist, jõuate numbri juurde, mis on häiriv. See pidi liikuma kiirusega umbes 26 kilomeetrit sekundis. See on kiirem, kui ükski tuntud loomulik protsess suudaks objekti kiirendada. Mõelge, mis saab objektile, kui täht plahvatab supernoovana. Plahvatus paiskab materjali kõigisse suundadesse tohutu kiirusega. Aga enamik sellest materjalist on gaas ja tolm. Suured objektid, nagu komeedid või asteroidid, ei saa nii palju energiat. Nad lihtsalt ei ole plahvatuse keskmes. Gravitatsiooniline praastik on teine võimalus. Kui 2 tähte tiirlevad üksteise ümber ja nende vahele satub objekt, võib see saada gravitatsioonilise tõuke, mis paiskab selle välja tohutu kiirusega. Aga selleks peab objekt olema täpselt õiges kohas õigel ajal. Ja isegi siis on 26 kilomeetrit sekundis väga kiire. 3. võimalus on see, mida keegi ei taha öelda valjusti, aga kõik mõtlevad. Mis siis, kui see objekt ei saanud oma kiiruse loomulikult? Mis siis, kui keegi andis sellele tõuke? Kujutage ette, et te olete tsivilisatsioon, mis on arenenud nii kaugele, et suudate manipuleerida tähtesid. Te ei taha saata sõnumit raadiolainete kaudu, sest need nõrgenevad kaugusega. Te ei taha saata väikest sondi,
sest see võib kaduda tähtede vahelises ruumis. Te tahate saata midagi suurt, midagi, mida ei saa mitte märgata, midagi, mis jõuab kindlasti sihtkohta. Nii et te võtate asteroidi või komeedi, te katate selle jääga, et see näeks välja loomulik, te panete selle sisse midagi, mis peab vastu miljoneid aastaid. Ja siis te annate sellele tõuke, kasutades tehnoloogiat, mida me ei suuda ette kujutada. Võib-olla gravitatsioonilisi laineid, võib-olla antimateeriat, võib-olla midagi, millel ei ole isegi nime meie füüsikas. Ja te saadate selle teele. Mitte ühte tähtesüsteemi, vaid paljudesse. Sadu, tuhandeid selliseid objekte, mis triivivad läbi galaktika, külastades üksteise järel tähtesid, otsides tsivilisatsioone, otsides elu. See on spekulatsioon. See on teadusulme. Aga see ei ole võimatu. Ja just see teeb 3i / Atlase nii huvitavaks. Mitte see, et meil on tõendeid kunstlikkusest, vaid see, et meil ei ole tõendeid, mis välistaks selle. Vaatame nüüd, kuidas teadus selliste olukordadega tegeleb. Kuidas eristada tõelist anomaaliat tehnilisest veest. Kuidas eristada avastust illusioonist. Esimene samm on alati skeptitsism. Kui te näete midagi, mis ei sobi mudelisse, on teie esimene ülesanne kontrollida, kas mudel on õige. Võib-olla ei ole objektiga midagi viga. Võib-olla on viga meie arusaamises. Teadlased tegid just seda. Nad võtsid kõik olemasolevad komeetide mudelid ja testisid neid 3i / Atlase vastu. Nad varieerisid parameetreid. Nad muutsid eeldusi. Nad lisasid uusi tegureid. Ja mõned mudelid hakkasid sobima paremini. Näiteks üks mudel pakkus välja, et objekti tuum ei ole ühtlane, vaid koosneb mitmest eraldi tükist, mis on gravitatsiooniliselt seotud. Nagu väike asteroidide perekond, mis liigub koos. Sellisel juhul võiks aurustumismuster olla keerulisem ja stabiilsem. Teine mudel pakkus välja, et objekti pind on kaetud orgaanilise koorega, mis toimib isolatsioonina. See koor aeglustab aurustumist ja loob piirkondi, kus gaas pääseb välja ainult teatud kohtadest, nagu keisrid maal, mis pursuvad kindlatest aukudest. Mõlemad mudelid on võimalikud, mõlemad on kooskõlas teadaolevate füüsikaseadustega ja mõlemad seletavad osa vaatlustest, aga mitte kõiki. Siin on probleem teadusega. Teadus ei otsi täiuslikku seletust. Teadus otsib parimat seletust, mis on kooskõlas andmetega. Ja kui andmed on vastuolulised, siis parim seletus võib olla ebatäiuslik. 3x / Atlase puhul on andmed vastuolulised. Mõned vaatlused viitavad tavalisele komeedile, teised viitavad millelegi keerulisemale ja mõned viitavad millelegi, mida me ei mõista. Doktor Sara Seeger MIT-st, kes on spetsialiseerunud eksoplaneetide atmosfääride uurimisele, ütles hiljuti konverentsil: me peame olema ausad iseenda vastu. Me ei tea, mis see objekt on. Me võime arvata, me võime spekuleerida, aga ausus nõuab tunnistamist, et meie andmed ei ole piisavad lõpliku järelduse tegemiseks. See on haruldane avaldus teaduses. Tavaliselt teadlased ütlevad, me arvame, et või tõenäoliselt on see, aga Seeger ütles otse, me ei tea. Ja see on tegelikult hea märk. See tähendab, et teadus töötab. See tähendab, et teadlased ei sunni andmeid sobima eelarvamustega. Nad lasevad andmetel rääkida. Aga mis siis, kui andmed räägivad midagi, mida me ei taha kuulda? Ajaloos on olnud hetki, kui teaduslikud andmed viitasid millelegi nii radikaalsele, et enamik teadlasi keeldus seda aktsepteerimast. Kui Alfred Wegener pakkus välja 2012 mandrite triivi teooria, naersid teised geoloogid teda välja. Kuidas saavad mandrid liikuda? Mis jõud saaks neid lükata? See oli absurdne. Aga Wegener näitas andmeid. Ta näitas, et Lõuna-Ameerika ja Aafrika rannajooned sobivad kokku nagu pusletükid. Ta näitas, et samad kivimid, samad fossiilid leiduvad mõlemal pool Atlandi ookeani. Ta näitas, et minevikus pidid need mandrid olema ühendatud.
teadlased ei uskunud. Mitte sellepärast, et andmed olid valed, vaid sellepärast, et nad ei suutnud ette kujutada mehhanismi. Kuidas? Mis jõud? Alles 30 aastat hiljem, kui teadlased avastasid plaattektoonika, mõistsid nad, et Wegener oli õigel teel. Mandrid liiguvad. Mitte sellepärast, et keegi neid lükkab, vaid sellepärast, et maa sisemus on vedel ja konvektsioonivoolud liigutavad plaate. Wegener ei teadnud mehhanismi, aga ta nägi andmeid ja andmed ei valetanud. 3X kaldkriips Atlase puhul on meil sarnane olukord. Meil on andmed, mis ei sobi täielikult ühegi tuntud mudeliga. Meil ei ole mehhanismi, mis seletaks kõike, aga andmed on seal. Nii et mis me teeme? Me kogume rohkem andmeid. Praegu, sel hetkel, kui te neid sõnu kuulate, on suunatud 3X kaldkriips Atlase poole 10 teleskoobed üle maailma. Hubble jätkab vaatlusi. James Webbi kosmoseteleskoop, kõige võimsam teleskoop, mida inimkond on kunagi ehitanud, on lisanud objekti oma vaatlusnimekirja. Maapealsetest observatooriumitest, Tšiilist Hawaiini jälgivad astronoomid iga liigutust. Ja iga päevaga saame me rohkem andmeid, rohkem spektreid, rohkem pilte, rohkem mõõtmisi. Aga on üks probleem. 3I kaldkriips Atlas liigub kiiresti. See möödus päikesest jaanuari alguses 2026 ja nüüd see kaugeneb. Iga päevaga muutub see nõrgemaks. Iga päevaga muutub seda raskem vaadelda. Teadlased hindavad, et neil on veel umbes 2–3 kuud, enne kui objekt muutub liiga nõrgaks isegi kõige võimsamatele teleskoopidele. Pärast seda kaob see tagasi tähtede vahelisse ruumi ja me ei näe seda enam kunagi. See tähendab, et meil on piiratud aeg, piiratud võimalus, piiratud arv vaatlusi, mida me saame teha. Ja just sellepärast on mõned teadlased pakkunud välja midagi radikaalset. Mis siis, kui me ei vaata lihtsalt? Mis siis, kui me läheme sinna? Doktor Andreas Hein Luksemburgi ülikoolist on juhtinud meeskonda, mis uurib võimalus saata kiire sond 3I kaldkriips Atlase juurde, mitte orbiidile, vaid läbilendamiseks. Sond, mis möödub objektist kiirusega mitu kilomeetrit sekundis, teeb pilte lähiplaanist, kogub andmeid ja saadab need tagasi maale. Tehniliselt on see võimalik. Meil on tehnoloogia. Meil on kanderaketid. Probleem on aeg. Objekti käivitamine võtab aega, sondi ehitamine võtab aega ja 3I kaldkriips Atlas ei oota. Hein arvutused näitavad, et kui me alustaksime täna, võiksime saata sondi, mis jõuaks objekti juurde umbes aasta pärast. Aga selleks ajaks on objekt juba nii kaugel, et signaalide tagasisaatmine võtaks tunde. Ja kui midagi läheb valesti, ei ole meil võimalus parandada. Euroopa kosmoseagentuur kaalub seda, NASA kaalub seda. Isegi eraettevõtted nagu SpaceX on väljendanud huvi, aga otsust ei ole veel tehtud. Sest see on kallis, see on riskantne ja me ei tea isegi, kas me leiame midagi huvitavat. Aga mis siis, kui me leiame? Kujutage ette, et sond jõuab objekti juurde. Kaamerad aktiveeruvad ja ekraanile ilmub pilt mitte hajusast komeedist, vaid millestki muust. Millestki, millel on sirged servad. Millestki, millel on sümmeetria. Millestki, mis ei saa olla loomulik. See oleks hetk, mis muudaks kõike. See oleks hetk, millest me räägime veel tuhandete aastate pärast. See oleks hetk, mil inimkond lõplikult mõistis, et me ei ole üksi. Aga mis siis, kui me ei leia midagi? Mis siis, kui sond saadab tagasi pilte tavalisest komeedist, mis lihtsalt juhtub olema veidi ebatavaline? Mis siis, kui kõik need anomaaliad osutuvad mõõtmisveaks, optiliseks illusiooniks või lihtsalt meie arusaamise puudulikkuseks? Siis oleme me kulutanud miljoneid, võib-olla miljardeid, et kinnitada seda, mida enamik teadlasi juba arvab. Et 3I kaldkriips Atlas on komeet. Kummaline komeet, jah. Huvitav komeet, kindlasti, aga ikkagi lihtsalt komeet. Kas see on raha väärt?
doktor Aavi Lööb arvab, et jah. Ta ütleb, me kulutame rohkem raha ühe filmi tegemisele, kui me kulutaksime sondi saatmisele, mis võiks vastata ühele inimkonna suurimale küsimusele. Kas me oleme üksi? See ei ole raha küsimus. See on prioriteetide küsimus. Quote 21. Aga teised teadlased on ettevaatlikumad. Nad osutavad, et meil on piiratud ressursid. Iga euro, mida me kulutame 3i-Atlase uurimisele, on euro, mida me ei kuluta eksoplaneetide otsimisele, gravitatsioonilainete tuvastamisele või tumeaine mõistmisele. Ja need on ka olulised küsimused. Need on ka küsimused, mis võivad muuta meie arusaama universumist. Nii et kuhu me paneme oma ressursid? Kuhu me suuname oma tähelepanu? See on küsimus, millele ei ole lihtsat vastust. Sest me ei tea, mis on seal. Me ei tea, kas see on midagi revolutsioonilist või lihtsalt veel üks kosmose kummaliste objektide kollektsiooni liige. Aga on üks asi, mida me teame kindlalt. 3X-Atlas on muutnud midagi. See on muutnud seda, kuidas me mõtleme tähtede vahelistest objektidest. See on muutnud seda, kuidas me mõtleme võimalusest, et seal võib olla midagi muud peale looduslike protsesside. Enne Oumuamuat ei mõelnud keegi tõsiselt sellele, et tähtede vaheline objekt võiks olla kunstlik. See oli teadusulme. See oli spekulatsioon. Aga pärast Oumuamuat, pärast selle kummalisi kiirendusi ja selgitamatuid omadusi, hakkasid teadlased küsima, mis siis, kui? Ja nüüd, pärast 3i-Atlast, pärast selle struktuuri, selle metallide, selle stabiilsuse, küsivad nad seda veelgi valjemini. See ei tähenda, et nad usuvad, enamik ei usu, aga nad küsivad. Ja teaduses on küsimine esimene samm avastamisele. Mõelge, kui palju me oleme avastanud viimase 100 aasta jooksul lihtsalt sellepärast, et keegi julgeb küsida, mis siis, kui? Mis siis, kui aeg ei ole absoluutne? Einstein küsis seda ja avastas suhtelisusteooria. Mis siis, kui ruum võib paisuda? Hubble küsis seda ja avastas, et universum laieneb. Mis siis, kui valgus on nii laine kui ka osake? Kvantfüüsikud küsisid seda ja avastasid täiesti uue reaalsuse kihi. Iga suur avastus algas küsimusega, mis tundus absurdne. Iga läbimurre algas kellegi julgusega kahelda sellest, mida kõik teadsid. Ja võib-olla on 3i-Atlas järgmine selline küsimus. Võib-olla see on objekt, mis sunnib meid kahtlema sellest, mida me arvame teadvat. Võib-olla see on objekt, mis avab ukse täiesti uuele arusaamisele. Või võib-olla see on lihtsalt komeet. Kummaline, huvitav, ebatavaline komeet, aga ikkagi lihtsalt komeet. Tõde on see, et me ei tea veel. Aga me oleme lähemale kui kunagi varem. Iga päevaga, iga vaatlusega, iga andmepunktiga liigume me lähemale vastusele. Ja kui see vastus tuleb, olgu see milline tahes, muudab see midagi. Sest isegi kui 3i-Atlas osutub loomulikuks, oleme me õppinud midagi uut. Oleme me laiendanud oma arusaama sellest, mis on võimalik. Oleme me näinud, et universum on veelgi keerulisem, veelgi mitmekesisem, veelgi üllatavam, kui me arvasime. Ja kui see osutub millekski muuks, siis me ei ole enam üksi. Nüüd peame rääkima millestki, mida enamik inimesi ei mõista. Millestki, mis on fundamentaalne kogu sellele loole. Millestki, mis määrab, kas me kunagi saame teada tõde 3i-Atlase kohta. Me peame rääkima sellest, kuidas me üldse teame, mis on seal väljas. Mõelge hetkeks, kui piiratud on meie vahendid. Me ei saa puudutada 3i-Atlast. Me ei saa võtta sealt proovi. Me ei saa saata sinna inimest, kes vaataks oma silmaga. Kõik, mis meil on valgus. Fotonid, mis põrkuvad objekti pinnalt, reisivad läbi kosmose ja jõuavad meie teleskoopideni.
Ja sellest valgusest, sellest uskumatult väikesest infokogusest peame me rekonstrueerima kogu objekti, selle koostise, selle struktuuri, selle ajaloo, selle päritolu. See on nagu üritada mõista tervet raamatut, vaadates ainult ühte täppi ühel leheküljel. Ja ometi me teeme seda, ja ometi see töötab. Spektroskoopia on üks võimsamaid tööriistu, mis inimkonnal kunagi on olnud. Kui valgus läbib materjali või põrkub sellelt, neelavad erinevad aatomid ja molekulid kindlaid lainepikkusi. Iga element jätab oma allkirja. Vesiniku allkiri on erinev heeliumist. Hapniku allkiri on erinev süsinikust. Ja kui me vaatame seda allkirja piisavalt täpselt, võime me öelda mitte ainult, mis elemendid seal on, vaid ka kui palju neid on, kui kuumad nad on, kui kiiresti nad liiguvad. 3,1 atlase spekter on keeruline. See ei ole üks lihtne joon. See on sadu, tuhandeid jooni, mis kattuvad, segunevad, moodustavad mustri, mis nõuab kuid analüüsimist. Dr. Daryl Seligman Cornelli ülikoolist on üks neist, kes on pühendanud oma karjääri nende mustrite desifreerimisele. Ta kirjeldab seda kui kosmilise keele lugemist. Iga joon on sõna, iga mustri kombinatsioon on lause. Ja kui te õpite seda keelt piisavalt hästi, hakkab universum teile rääkima. Seligman meeskond analüüsis 3,1 atlase spektrit, kasutades masinõpet. Nad treenisid algoritmi tuhandete teadaolevate komeetide, asteroidide ja tähtede vahelise tolmu spektrite peal. Ja siis nad küsisid algoritmilt, millega see kõige rohkem sarnaneb. Vastus oli häiriv. Algoritm ei suutnud objekti klassifitseerida. See ütles, et 3,1 atlas sarnaneb osaliselt komeetidega, osaliselt asteroidega, osaliselt millegi kolmandaga, mida andmebaasis ei olnud. See kolmas asi on see, mis teeb teadlased öösiti ärkvel. Sest kui algoritm, mis on treenitud kõigi teadaolevate kosmiliste objektide peal, ütleb, ma ei tea, mis see on, siis see tähendab ühte kahest asjast. Kas meie andmebaas on puudulik või see objekt on tõesti midagi uut. Aga vaatame nüüd konkreetsemalt, mis need 3 tundmatud jooned spektris võiksid olla. Üks kõige intrigeerivamaid jooni asub lainepikkusel 3,4 mikroni. See on infrapunase piirkonna joon, mis tavaliselt viitab orgaanilistele molekulidele. Aga see joon on liiga tugev. Palju tugevam, kui peaks olema, kui seal oleks ainult lihtsad orgaanilised ühendid nagu metaan või etaan. Dr. Xander Thielens Leideni ülikoolist, kes on spetsialiseerunud tähtede vahelise keemia uurimisele, pakkus välja ühe võimaluse. Ta ütles, et see joon võib pärineda polütsüklilistest aromaatsetest süsivesiniketest, lühendatult PAH. Need on keerulised molekulid, mis koosnevad mitmest bensiinirõngast, mis on ühendatud kokku. PAH-id on leitud paljudest kohtadest universumis. Nad moodustuvad tähtede atmosfäärides, supernoovade plahvatustes, isegi planeedide vaheline ruumis. Nad on ühed kõige stabiilsemad orgaanilised molekulid, mis suudavad vastu pidada äärmuslikele tingimustele. Aga 3,1 atlase PAH-ide kontsentratsioon on ebatavaline. See on 10–20 korda kõrgem kui tüüpilistes komeetides. Miks? Üks võimalus on, et objekt moodustus piirkonnas, kus oli hiljuti toimunud supernova. Supernova paiskab ruumi tohutuid koguseid raskeid elemente ja keerulisi molekule. Kui 3,1 atlas moodustus sellises keskkonnas, võis see koguda endasse ebatavaliselt palju PAH-e. Teine võimalus on, et objekt on palju vanem, kui me arvame. PAH-id akumuleeruvad aja jooksul. Kui objekt on reisinud läbi tähtede vahelise ruumi miljoneid, võib-olla miljardeid aastaid, on tal olnud aega koguda neid molekule tähtede vahelisest tolmust.
aga kolmas võimalus on see, mis paneb mõned teadlased tõsiselt mõtlema. Mis siis, kui need pahhid ei ole seal loomulikult? Mis siis, kui need on jääk millestki muust? Mõelge, mis jääb järele, kui orgaaniline materjal laguneb kosmoses. Kui bioloogilised molekulid nagu valgud või DNA puutuvad kokku kosmilise kiirgusega, lagunevad nad. Aga nad ei kao. Nad muutuvad lihtsamateks molekulideks. Ja üks kõige stabiilsemaid lagunemisprodukte on just pahhid. See ei tähenda, et 3 I-Atlas kannab endas elujääke. See tähendab ainult, et kui seal kunagi oli orgaanilist materjali, siis PAH-id võiksid olla see, mis jäi järele. Aga see on spekulatsioon, sügav spekulatsioon. Ja enamik teadlasi ei lähe nii kaugele. Selle asemel nad keskenduvad teisele anomaaliale, metallide anomaaliale. Titaan, raud, nikkel, koobalt. Need ei ole elemendid, mida te ootate leida komeedist, aga nad on seal. Mitte suures koguses, aga piisavalt, et olla mõõdetavad. Doktor Michael Lambrechts Lundi ülikoolist on loonud mudeli, mis võiks seletada, kuidas metallid saavad olla komeedis. Ta väidab, et kui objekt moodustus piirkonnas, kus oli palju tolmu ja gaasi, võisid metalliosakesed kleepuda jääkristallide külge. Aja jooksul, kui rohkem ja rohkem materjali akumuleerus, võisid need metalliosakesed jääda lõksu objekti sisemusse. See on võimalik. See on isegi tõenäoline teatud tingimustel. Aga see ei seleta titaani. Titaan on erinev. Titaan ei moodusta kergesti tolmuosakesi. See on reaktiivne metall, mis reageerib kiiresti hapniku ja lämmastikuga. Tähtede vahelises ruumis, kus on väga vähe hapnikku ja lämmastikku, peaks titaan olema peamiselt aatomilises vormis, mitte tahketes osakestes. Aga 3 I-Atlase spekter näitab titaani oksiidit. Titaandioksiid, täpselt sama ühend, mida kasutatakse maal värvides, päikesekreemides ja isegi kosmoseaparaatide katetes. Kuidas saab titaandioksiid olla tähtede vahelises objektis? Üks seletus on, et see moodustus objekti kodustähtesüsteemis, kus oli planeet, millel oli atmosfäär. Kui see planeet hävitati, võib-olla kokkupõrke või täheplahvatuse tõttu, võisid selle jäänukid, sealhulgas titaandioksiid, sattuda orbiidile ja lõpuks moodustada objekte nagu 3 I-Atlas. See on dramaatiline stsenaarium, aga see on võimalik. Universumis juhtuvad katastroofilised sündmused. Planeedid hävivad, tähtesüsteemid lagunevad ja nende jäänukid triivivad läbi kosmose. Aga on ka teine seletus. Seletus, mida keegi ei taha öelda valjusti, aga mis ripub õhus iga arutelu ajal. Titaandioksiid on täiuslik materjal kosmoseaparaatide katete jaoks. See peab vastu äärmuslikele temperatuuridele. See ei reageeri enamiku kemikaalidega. See kaitseb kosmilise kiirguse eest. Kui te tahaksite ehitada midagi, mis peab vastu pidama miljoneid aastaid tähtede vahelises ruumis, oleks titaandioksiid üks parimaid valikuid. Aga see on jälle spekulatsioon. Ja spekulatsioon ei ole teadus. Nii et vaatame, mida teadus tegelikult ütleb. Veebruari 3. 2026 avaldas rahvusvaheline meeskond, mida juhtis doktor Michelle Bannister Victoria ülikoolist Uus-Meremaal, põhjaliku analüüsi 3 Atlase orbiidist. Nad arutasid tagasi, kust objekt võis tulla ja nad jõudsid häiriva järelduseni. Objekti trajektoor ei viita ühegi teadaoleva tähe poole. Kui te ekstrapoleerite selle tee tagasi miljoneid aastaid, ei jõua te ühegi tähe lähedale. Te jõuate tühja ruumi. See ei tähenda, et objekt tuli tühjusest. See tähendab, et täht, mille ümber see moodustus, on vahepeal liikunud. Tähed ei ole statsionaarsed. Nad tiirlevad ümber galaktika keskme ja miljonite aastate jooksul võivad nad liikuda väga kaugele. Bannisteri meeskond arvutas, et kui 3 I-Atlas
on reisinud 5–10 miljonit aastat, siis selle kodutäht võib nüüd olla kuni 500 valgusaastat eemal trajektoori alguspunktist. Ja 500 valgusaasta raadiuses on tuhandeid tähti. Nii et me ei tea, kust see tuli. Me teame ainult, et see tuli kuskilt kaugelt ja see on olnud teel väga kaua. Aga on üks detail, mis teeb selle veelgi keerulisemaks. Objekti kiirus ei ole täpselt see, mida me ootaksime. Kui objekt paiskub välja tähtesüsteemist gravitatsioonilise interaktsiooni tõttu, peaks selle kiirus olema seotud selle tähtesüsteemi põgenemiskiirusega. Meie päikesesüsteemis on põgenemiskiirus Maa orbiidil umbes 42 kilomeetrit sekundis. Kui te liigute kiiremini kui see, põgenete päikesesüsteemist. 3.1 Atlas liigub kiirusega umbes 26 kilomeetrit sekundis suhtes päikesega. Aga see ei ole selle algne kiirus. See on kiirus pärast seda, kui päikese gravitatsioon on seda mõjutanud. Kui te arvutate tagasi, milline oli selle kiirus enne, kui see siseneb meie päikesesüsteemi, jõuate numbri juurde, mis on umbes 35 kilomeetrit sekundis. See on kiire, aga see ei ole piisavalt kiire, et põgeneda enamikus tähtesüsteemidest ühe gravitatsioonilise interaktsiooni tõttu. See tähendab, et objekt sai kas mitu tõuget või see sai ühe väga tugeva tõuke või midagi muud juhtus. Dr. Amaya Moreau-Martin Space Telescope Science Institute'is on spetsialiseerunud tähtedevaheliste objektide dünaamikale. Ta ütleb, et 3i Atlase kiirus on ebamugavalt täpne. Mitte liiga kiire, mitte liiga aeglane. Just piisavalt kiire, et reisida tähtedevahelises ruumis, aga mitte nii kiire, et see oleks ilmselgelt katastroofilise sündmuse tulemus. See on nagu leida auto, mis sõidab täpselt 60 kilomeetrit tunnis. Mitte 61, mitte 59, täpselt 60. Te võite öelda, et see on juhus, aga te võite ka küsida, kas keegi seadis selle nii. Moreau-Martin ei lähe nii kaugele, aga ta tunnistab, et kiirus on huvitav. Ja teaduses tähendab huvitav tavaliselt, me ei mõista seda täielikult. Nüüd peame rääkima millestki, mis on veelgi fundamentaalsem. Me peame rääkima sellest, mida me tegelikult otsime. Kui me ütleme kunstlik objekt, mida me mõtleme? Kas me otsime kosmoselaeva, sondi, satelliiti või midagi, mida me ei suuda isegi ette kujutada? Probleem on see, et meie arusaam kunstlikust on piiratud meie enda tehnoloogiaga. Me kujutame ette metalle, elektroonikat, mootorit. Aga mis siis, kui teine tsivilisatsioon kasutab täiesti erinevaid materjale? Mis siis, kui nad ei ehita masinaid, vaid kasvatavad neid? Mis siis, kui nende tehnoloogia on nii arenenud, et see on eristamatu loodusest? Arthur C. Clarke, kuulus teadusulmekirjanik, ütles kunagi: iga piisavalt arenenud tehnoloogia on eristamatu maagiast. Aga me võime seda laiendada. Iga piisavalt arenenud tehnoloogia võib olla eristamatu loodusest. Kui tsivilisatsioon on 1 miljon aastat meie ees, ei ehita nad võib-olla enam masinaid traditsioonilises mõttes. Nad manipuleerivad võib-olla ainet aatomilises tasandis. Nad kasutavad võib-olla bioloogilisi protsesse, mida me ei mõista. Nad on võib-olla liikunud kaugemale füüsilisest vormist täiesti. Ja kui nad saadavad midagi läbi tähtede vahelise ruumi, ei pruugi see näha välja nagu kosmoselaev. See võib näha välja nagu komeet või asteroid või midagi, mis on täpselt piiril loodusliku ja kunstliku vahel. See on see, mis teeb 3i Atlase nii keeruliseks. Me ei tea, mida me otsime. Me ei tea, millised on märgid. Me ei tea, kus on piir loodusliku ja kunstliku vahel. Dr. Jill Tarter, kes oli kaua aega SETI instituudi direktor, ütles kunagi: me otsime midagi, mida me ei mõista, kasutades tööriistu, mis on disainitud midagi muud otsima. See on täpne kirjeldus meie olukorrast.
Aga on üks asi, mida me võime otsida. Üks asi, mis oleks ühemõtteline märk kunstlikkusest. Ja see on signaal. Kui 3i-atlas on sondi või masin, võib see saata signaale, raadiolaineid, laserkiiri, midagi, mis ei ole loomulik. Ja me võime neid signaale kuulata. Just seda teeb Breakthrough Listen projekt. See on 10 aasta programm, mis kasutab maailma võimsamaid raadioteleskoope, et otsida märke tehnoloogilistest tsivilisatsioonidest. Ja jaanuari keskpaigas 2026 on nad suunanud oma teleskoobi 3i-atlase poole. Nad kuulavad lainepikkustel 1 gigahertsist kuni 10 gigahertsini. See on piirkond, kus raadiosignaalid reisivad kõige efektiivsemalt läbi tähtede vahelise ruumi. Kui seal on signaal, peaksid nad selle leidma. Seni ei ole nad leidnud midagi, ainult kosmilise müra, ainult loomulikud raadiolained, mis pärinevad tähtedest, galaktikatest, kvassaritest. Aga see ei tähenda, et seal ei ole signaali. See võib tähendada, et signaal on sagedusel, mida me ei kuula, või see võib olla kodeeritud viisil, mida me ei tunne ära, või see võib olla suunatud mitte meie poole. Mõelge, kui raske on saata signaal, mis jõuab teise tähtesüsteemi. Raadiolained nõrgenevad kauguse ruuduga. Kui te 2-kordistad kaugust, muutub signaal 4 korda nõrgemaks. Kui te 10-kordistate kaugust, muutub see 100 korda nõrgemaks. Lähim täht on 4 valgusaastat eemal. See on umbes 37 triljonit kilomeetrit. Kui te saadaksite raadiosignaali sellest kaugusest, kasutades võimsust, mis on võrreldav meie tugevaimate raadiojaamadega, oleks signaal maa jõudes nii nõrk, et see oleks eristamatu kosmilisest müra. Nii et kui keegi tahab saata signaali, mis jõuab teise tähtesüsteemi, peab see olema kas uskumatult võimas või uskumatult suunatud või mõlemad. Ja kui 3i-atlas on sondi, mis saadab signaale, siis need signaalid ei pruugi olla mõeldud meile. Need võivad olla mõeldud selle loojatele, kes on võib-olla 1000 valgusaastaid eemal. Või need võivad olla mõeldud teistele sondidele, mis triivivad kusagil mujal galaktikas. Me ei tea, me lihtsalt kuulame ja loodame. Aga on ka teine võimalus. Mis siis, kui signaal ei ole raadiolaines? Mis siis, kui see on midagi muud? Mõned teadlased on pakkunud välja, et arenenud tsivilisatsioonid võivad kasutada gravitatsioonilisi laineid kommunikeerimiseks. Gravitatsioonilised lained on ruumaja kõikumised, mis levivad valguskiirusel. Me avastasime need alles 2015, kui LIGO detektor registreeris 2 musta augu kokkupõrke. Gravitatsioonilised lained on erinevad raadiolainetest. Nad ei nõrgene nii kiiresti. Nad läbivad materjali ilma neeldumata. Nad on peaaegu võimatud blokeerida või häirida. Kui te tahaksite saata sõnumi, mis kindlasti jõuab kohale, oleks gravitatsioonilised lained hea valik. Aga me ei tea, kuidas genereerida gravitatsioonilisi laineid sihilikult. Meie tehnoloogia on liiga primitiivne. Me suudame ainult tuvastada neid, mis tekivad looduslikest sündmustest, nagu mustade aukude kokkupõrked. Aga võib-olla teine tsivilisatsioon suudab. Võib-olla nad on leidnud viisi manipuleerida ruumaja nii täpselt, et nad saavad saata kodeeritud sõnumeid gravitatsiooniliste lainete kaudu. Ja kui 3i-atlas saadab selliseid signaale, me ei kuule neid. Mitte sellepärast, et neid ei ole, vaid sellepärast, et me ei oska kuulata. See on frustreeriv mõte. Mõte, et vastus võib olla seal, otse meie nina all, aga me ei näe seda, sest me vaatame vales suunas. Aga see on ka lootusrikas mõte, sest see tähendab, et me ei ole veel ammendanud kõiki võimalusi. See tähendab, et on veel asju, mida me võime proovida. Veel küsimusi, mida me võime küsida. Ja just seda teadus teeb. See küsib küsimusi.
see proovib uusi lähenemisi. See ei anna alla. Dr. Jason Wright Penn State ülikoolist juhib projekti, mis otsib märke tehnoloogilistest tsivilisatsioonidest, mitte raadiosignaalide, vaid soojuse kaudu. Tema idee on lihtne. Iga tehnoloogia kasutab energiat ja iga energiakasutus tekitab soojust. Kui tsivilisatsioon on piisavalt suur, peaks see soojus olema tuvastatav infrapunases spektris. Ta on loonud kataloogi tähtedest, mis näitavad ebatavalist infrapunakiirgust. Enamik neist on lihtsalt tähed, mis on ümbritsetud tolmust. Aga mõned on keerulisemad. Mõned näitavad mustreid, mis ei sobi täielikult looduslike seletustega. Ja nüüd ta vaatab, kas 3i-Atlas näitab midagi sarnast. Kas seal on soojusallikas, mis ei sobi kokku päikesevalguse peegeldumisega? Kas seal on temperatuuri gradient, mis viitab sisemisele energiaallikale? Seni ei ole ta leidnud midagi, aga ta jätkab vaatamist, sest see on see, mida teadlased teevad. Nad ei anna alla, isegi kui vastused ei tule kohe, isegi kui andmed on vastuolulised, isegi kui enamik kolleege arvab, et nad raisavad aega. Nad jätkavad küsimist, jätkavad otsimist, jätkavad lootmist. Sest ajalugu on näidanud, et need, kes ei anna alla, on need, kes lõpuks leiavad vastused. Ja võib-olla, lihtsalt võib-olla, on 3i-Atlas see objekt, mis annab meile vastuse, mida me oleme otsinud kogu oma eksistentsi jooksul. Või võib-olla see on lihtsalt veel üks samm pika tee peal, veel üks vihje, veel üks tükk pusles, mis on nii suur, et me ei näe veel tervet pilti. Aga iga tükk loeb. Iga vihje viib meid lähemale. Ja 3i-Atlas, olgu see mis tahes, on tükk, mida me ei saa ignoreerida. Nüüd peame rääkima sellest, mida me tegelikult teame. Mitte sellest, mida me loodame. Mitte sellest, mida me kardame. Vaid sellest, mida andmed meile ütlevad, kui me eemaldame kõik emotsioonid, kõik ootused, kõik eelarvamused. Ja tõde on ebamugav. 31. jaanuar 2026. Rahvusvaheline astronoomide konsortsium avaldas kõige põhjalikuma analüüsi 3i-Atlase kohta, mis on siiani tehtud. 157 teadlast 32 riigist, 6 kuud andmete kogumist, 9 erinevat teleskoopi, üle 2 miljoni eraldi mõõtmise. Nende järeldus? Quote 48. Objekt näitab omadusi, mis ei ole täielikult kooskõlas ühegi olemasoleva komeedi või asteroidi mudeliga. Täiendavad vaatlused on kriitiliselt vajalikud. Quote 49. See on teaduslik keel, aga kui te tõlgite selle tavakeelde, tähendab see, me ei tea, mis see on. Mõistan täiuslikult, mida te praegu mõtlete. Te mõtlete, et see on jälle üks neist lugudest. Üks neist, quote, müsteeriumitest, mis lõpuks osutub täiesti tavaliseks. Te mõtlete Marsil näole, mis oli lihtsalt vari. Te mõtlete kuupüramiididele, mis olid lihtsalt mäed. Te mõtlete kõigile nendele kordadele, kui keegi karjus tunnukad, ja vastus oli ei, lihtsalt geoloogia. Ja te ei eksi, kui te olete skeptiline. Skeptitsism on teaduse alus. Ilma skeptitsismita oleksime me endiselt uskumas, et maa on lame, et päike tiirles meie ümber, et haigused tulevad kurjadest vaimudest. Aga siin on oluline vahe. Kõik need varasemad, quote 56 müsteeriumid, quote 57, said seletuse, kui me kogusime rohkem andmeid. Marsil nägu kadus, kui me saime paremaid pilte. Kuupüramiidid osutusid mägedeks, kui me saatsime sinna sondid. Iga kord, kui me lähenesime, muutus müsteerium selgemaks. 3i-Atlasega on vastupidi. Iga kord, kui me kogume rohkem andmeid, muutub pilt keerulisemaks. Iga uus vaatlus toob kaasa uusi küsimusi. Iga uus mõõtmine näitab midagi, mida me ei osanud oodata. See ei tähenda, et see on kunstlik, aga see tähendab,
et see ei ole tavaline. Vaatame nüüd kõige häirivamat andmepunkti. Andmepunkti, mida enamik teadlasi ei taha arutada avalikult, aga mis on seal andmetes eitamatu ja mõõdetav. Objekti pöörlemiskiirus muutub. Mitte palju. Mitte nii palju, et see oleks kohe silma jäänud. Aga kui te võtate kõik vaatlused detsembrist 2024 kuni veebruarini 2026 ja analüüsite neid piisavalt täpselt, näete te mustrit. Objekti pöörlemisperiood oli detsembris 8 tundi 52 minutit. Jaanuaris oli see 8 tundi 47 minutit. Veebruaris 8 tundi 43 minutit. See kiirus. Väga aeglaselt, aga järjepidevalt. Dr. Naomi Rowe Kearney NASA Goddardi kosmosekeskusest oli esimene, kes seda märkas. Ta kirjeldas seda kui anomaaliat anomaalias. Ta ütles, me ootasime, et pöörlemiskiirus aeglustub, kui objekt kaotab massi aurustumise tõttu. Aga see kiirus, see ei tohiks kiireneda. Quote, _61, _. Kui komeet kaotab massi, peaks selle pöörlemine aeglustuma. See on lihtne füüsika. Kui väiksem mass, siis väiksem inertsmoment. Aga 3x Atlas teeb vastupidist. On ainult 2 võimalikku seletust. Kas objekt ei kaota massi, vaid saab juurde? Või midagi objekti sees või peal avaldab jõudu, mis paneb selle kiiremini pöörlema? Esimene võimalus on peaaegu võimatu. Kust objekt saaks massi juurde? Tähtede vaheline ruum on peaaegu tühi. Isegi kui objekt kogub endasse iga aatomi, mida see kohtab, ei oleks see piisav, et mõjutada pöörlemiskiirust mõõdetaval määral. Nii et jääb teine võimalus. Midagi avaldab jõudu. Loomulik seletus on gaasijoad. Kui komeet aurustub ebaühtlaselt, võivad gaasijoad, mis paiskuvad välja ühelt küljelt, toimida nagu väikesed raketid. Nad võivad muuta objekti pöörlemist. Me oleme näinud seda varem, kui gaasitjoad paiskusid välja selle pinnalt. Aga see on probleem. Tšurjumov-Gerasimenko pöörlemiskiirus muutus juhuslikult. Mõnikord see kiirus, mõnikord aeglustus, sõltuvad sellest, kust gaasitjoad paiskusid. See oli kaootiline. 3x Atlase pöörlemiskiirus muutub järjepidevalt. Alati samas suunas, alati ligikaudu sama määra. See ei ole kaootiline. See on korrapärane. Rowe Kearney meeskond lõi arvutimudeli, mis simuleeris gaasijugasid. Nad proovisid tuhandeid erinevaid konfiguratsioone, erinevaid auke, erinevaid nurki, erinevaid aurustumiskiirusi ja nad leidsid, et on võimalik luua mudel, mis annab järjepideva kiirenduse. Aga selleks peab objekt olema väga spetsiifiline. Gaasitjoad peavad paiskuma täpselt õigetest kohtadest, täpselt õigetes nurkades, täpselt õige jõuga. See on võimalik, aga see on ebatõenäoline. Mõelge, mis peab juhtuma, et selline konfiguratsioon tekiks loomulikult. Objekti pind peab olema struktureeritud täpselt õigel viisil. Aukude paigutus peab olema täpselt õige ja see kõik peab jääma stabiilseks kuude jooksul, isegi kui objekt aurustub ja selle pind muutub. See on nagu visata täringuid ja saada 6 korda järjest. See on võimalik, aga kui te näete seda juhtumas, hakkate te kahtlema, kas täringud on ausad. Aga vaatame nüüd teist võimalust. Võimalust, mida keegi ei taha öelda valjusti. Mis siis, kui see jõud ei tule gaasijugadest? Mis siis, kui see tuleb seespoolt? Kui objekti sees on midagi, mis pöörleb või liigub, võib see muuta kogu objekti pöörlemist. Nagu uisutaja, kes tõmbab käed kehale ja hakkab kiiremini pöörlema. Aga mis võiks olla objekti sees, mis liigub? Loomulik seletus on vedelik. Kui objekti sees on vedeliku tasku ja see vedelik liigub, võib see mõjutada pöörlemist. Me oleme näinud seda Maa-kuul. Kuu sisemus ei ole täiesti tahke. Seal on osaliselt sulanud kiht,
mis liigub ja mõjutab kuu pöörlemist. Aga 3i / on komeet. Komeedid ei tohiks omada vedelikku. Nad on liiga külmad. Isegi kui seal on vett, peaks olema jäätunud. Välja arvatud, kui seal on soojusallikas. Radioaktiivne lagunemine on üks võimalus. Kui objekti sees on radioaktiivseid elemente, nagu uraan või tooriumi, võivad need lagunda ja toota soojust. See soojus võib sulatada jääd ja luua vedeliku tasku. Aga radioaktiivne lagunemine on aeglane protsess. See ei tohiks toota piisavalt soojust, et mõjutada objekti nii kiiresti. Ja spektraalanalüüs ei ole näidanud märke radioaktiivsetest elementidest. Nii et kui seal on soojusallikas, peab see olema midagi muud. Dr. Paul Byrne Washington ülikooli Püha Louis'st on spetsialiseerunud planetaarsele geoloogiale. Ta pakkus välja ühe võimaluse, mis on julge. Ta ütles, mis siis, kui objekt ei ole monoliitne? Mis siis, kui see koosneb mitmest komponendist, mis on gravitatsiooniliselt seotud, aga liiguvad üksteise suhtes? Sellisel juhul võiks sisemine liikumine mõjutada välimist pöörlemist. See on nagu 2 hammasratast, mis pöörlevad erinevate kiirusega. Kui üks hammasratas aeglustub, peab teine kiirenema, et säilitada energiajäävus. Aga see tähendaks, et 3i / ei ole üks objekt. See on süsteem. Ja see süsteem on keeruline. Liiga keeruline, et olla juhuslik. See on küsimus, mida keegi ei taha küsida. Sest kui te küsite seda, siis te küsite tegelikult, kas see on disainitud. Aga vaatame nüüd kõige otsesemalt tõendit, mis meil on. Tõendit, mis ei ole spekulatsioon. Tõendit, mis ei ole mudel. Tõendit, mis on lihtsalt pilt. Veebruari 18. 2026 avaldas NASA uue pildi, mis oli tehtud James Webbi kosmoseteleskoobi abil. See oli kõige kõrgema resolutsiooniga pilt 3X / Atlasest, mis on kunagi tehtud. Ja sellel pildil oli midagi, mida keegi ei osanud oodata. Objekti komas selles gaasi- ja tolmupilves oli struktuur. Mitte hajus, juhuslik struktuur, vaid korrapärane, geomeetriline struktuur. Oli jooni. Peaaegu sirged jooned, mis ulatusid objekti tuumast väljapoole. 4 joont paigutatud ligikaudu 90 kraadi nurga all üksteise suhtes. Nagu rist. Või nagu X. Dr. Heidi Hammel, Webbi teleskoobi vaatlusprogrammi juht, kirjeldas seda kui enneolematu. Ta ütles, me oleme näinud struktuure komeetide komades varem, aga mitte midagi sellist, mitte midagi nii korrapärast. Meeskond analüüsis pilti iga võimaliku nurga alt. Nad kontrollisid, kas see võib olla teleskoobi artefakt, kas see võib olla optilise süsteemi moonutus, kas see võib olla andmetöötluse viga. Ei, struktuur on päris, see on seal, objekti komas, mõõdetav ja korratav. Nii et mis see on? Üks seletus on, et objekti tuumas on 4 peamist tava, kust gaas paiskub välja. Kui need avad on paigutatud sümmeetriliselt ja kui gaas paiskub välja sama jõuga, võib see luua sellise mustri. Aga miks peaksid need avad olema sümmeetrilised? Miks peaksid nad olema paigutatud täpselt 90 kraadi nurga all? Miks peaks gaas paiskuma täpselt sama jõuga? Loomulikud protsessid ei loo tavaliselt täiuslikku sümmeetriat. Nad loovad ligikaudset sümmeetriat. Nad loovad mustreid, mis on peaaegu korrapärased, aga mitte täpselt. Aga see muster on täpne. Liiga täpne. Dr. Carolyn Porco, kes juhtis Cassini missiooni pilditiimi Saturni juures, vaatas pilti ja ütles midagi, mis pani kogu teadusliku kogukonna vaikima. Ta ütles, kui ma näeksin sellist struktuuri Saturni kuul, ütleksin ma, et see on geoloogiline. Kui ma näeksin seda Marsil, ütleksin ma, et see on tuule poolt kujundatud. Aga ma näen seda objektil, mis tuli teisest tähtesüsteemist, mis on reisinud miljoneid aastaid läbi tähtede vahelise ruumi ja ma ei tea, mida öelda.
See on haruldane hetk. Hetk, kui teadlane, kes on pühendanud oma elu kosmiliste objektide uurimisele, tunnistab, et ta ei tea. Aga see ei tähenda, et me peaksime hüppama järeldustele. See ei tähenda, et me peaksime ütlema tulnukad iga kord, kui me näeme midagi, mida me ei mõista. See tähendab, et me peame olema ausad. Ausad iseenda vastu, ausad andmete vastu, ausad selle vastu, mida me teame ja mida me ei tea. Ja tõde on see, me ei tea, mis 3-Atlas on. Me teame, et see tuli teisest tähtesüsteemist. Me teame, et sellel on omadused, mis ei sobi täielikult ühegi tuntud komeedi või asteroidi mudeliga. Me teame, et sellel on struktuur, mis on ebatavaliselt korrapärane. Me teame, et selle pöörlemiskiirus muutub viisil, mida me ei mõista täielikult. Aga me ei tea, kas on loomulik või kunstlik. Me ei tea, kas on juhus või disain. Me ei tea, kas on sõnum või lihtsalt kivi. Ja see teadmatus on ebamugav. Me elame ajastun, kus me oleme harjunud vastustega. Me guugeldame küsimuse ja saame vastuse sekundite jooksul. Me eeldame, et teadus suudab seletada kõike. Me eeldame, et kui me lihtsalt kogume piisavalt andmeid, saame me teada tõe. Aga universum ei ole Google. Universum ei anna kiireid vastuseid. Ja mõnikord, isegi kui me kogume kõik võimalikud andmed, jääb tõde endiselt häguseks. Doktor Sara Seeger MIT-st ütles hiljuti: me peame õppima elama ebakindlusega. Me peame õppima ütlema, ma ei tea, ilma et me tunneksime end ebaõnnestununa. Sest ma ei tea ei ole ebaõnnestumise tunnistus. See on aususe tunnistus. Ja see ausus on see, mis eristab teadust pseudoteadusest. Pseudoteadus annab alati vastuseid, alati seletusi, alati kindlust. Isegi kui andmed ei toeta seda. Teadus ütleb, ma ei tea, veel mitte. Aga ma jätkan otsimist. Ja just seda me teeme 3-Atlasega. Me jätkame otsimist. Praegu, sel hetkel, on objekti suunatud kõik võimsad teleskoobi, mis inimkonnal on. Hubble, Webb, Very Large Telescope, Atacama Large Millimeter Array. Kõik nad vaatavad, kõik nad koguvad andmeid. Aga aeg hakkab otsa saama. Objekt kaugeneb. Iga päevaga muutub see nõrgemaks. Iga päevaga muutub seda raskem vaadelda. Teadlased hindavad, et neil on veel umbes 6-8 nädalat, enne kui objekt muutub liiga nõrgaks isegi veebiteleskoobile. Pärast seda kaob see tagasi tähtede vahelisse ruumi ja me ei näe seda enam kunagi. 6-8 nädalat. See on kõik aeg, mis meil on, et saada vastused või vähemalt rohkem küsimusi. Sest see on see, kuidas teadus töötab. Iga vastus toob kaasa 10 uut küsimust. Iga avastus avab 10 uut müsteeriumi. Me ei liigu kunagi lähemale lõplikule tõele. Me lihtsalt liigume sügavamale küsimuste ruumi. Aga see ei tähenda, et me ei peaks otsima. See ei tähenda, et me ei peaks küsima. Sest iga küsimus, isegi kui see jääb vastuseta, õpetab meile midagi. Iga müsteerium, isegi kui see jääb lahendamata, laiendab meie arusaama sellest, mis on võimalik. Ja 3-Atlas, olgu see mis tahes, on juba õpetanud meile midagi olulist. See on õpetanud meile, et universum on keerulisem, kui me arvasime. Et tähtedevahelised objektid võivad olla mitmekesisemad, kui me ootasime. Et meie mudelid, meie teooriad, meie arusaamad on endiselt puudulikud. Ja see on hea. Sest kui me jõuaksime punkti, kus me teaksime kõike, kus meil ei oleks enam küsimusi, siis teadus oleks surnud. Siis me oleksime lõpetanud õppimise. Aga me ei ole seal. Me ei ole isegi lähedal. Ja 3-Atlas on meeldetuletus sellest, kui palju me veel ei tea. Mõelge, mida see objekt esindab. See on tükk teisest tähtesüsteemist.
Tükk maailmast, mida me ei ole kunagi näinud. Tükk ajaloost, mis toimus kaugel, ammu enne, kui inimkond eksisteeris. See objekt moodustus kusagil, kus tingimused olid erinevad, kus täht oli erinev, kus planeedid, kui neid oli, olid erinevad, kus keemia, füüsika, võib-olla isegi bioloogia olid erinevad. Ja nüüd see on siin, möödub meist. Annab meile lühikese võimaluse vaadata, mõõta, õppida. See on kingitus. Kingitus universumilt. Võimalus näha midagi, mida me ei oleks kunagi muul viisil näinud. Aga see on ka väljakutse. Väljakutse meie intelligentsusele, meie tehnoloogiale, meie võimele mõista midagi, mis on fundamentaalselt võõras. Ja me ei tea, kas me oleme valmis selleks väljakutseks. Me ei tea, kas meie instrumendid on piisavalt võimsad. Me ei tea, kas meie teooriad on piisavalt paindlikud. Me ei tea, kas meie mõistus on piisavalt avatud. Aga me proovime. Ja see on kõik, mida me saame teha. Doktor Avi Loeb, kes on olnud kõige valjahäälsem 3.1 Atlase kunstlikkuse võimaluse toetaja, ütles hiljuti midagi, mis väärib kordamist. Ta ütles, kas see objekt on loomulik või kunstlik, ei ole kõige olulisem küsimus. Kõige olulisem küsimus on, kas me oleme valmis aktsepteerima vastust, olgu see milline tahes. Kas me oleme valmis muutma oma arusaamu, kui andmed seda nõuavad? Või kas me jääme kinni oma eelarvamustesse, isegi kui tõendid osutavad teises suunas? See on tõeline väljakutse. Mitte leida vastust, vaid olla valmis vastust aktsepteerima. Sest kui 3.I Atlas osutub loomulikuks, peavad need, kes uskusid kunstlikkusesse, olema valmis tunnistama, et nad eksisid. Ja kui see osutub kunstlikuks, peavad need, kes uskusid loomulikku päritolu, olema valmis tunnistama, et universum on veel imelikum, kui nad arvasid. Mõlemal juhul peab keegi olema valmis muutma oma meelt. Ja see on raske. Eriti teaduses, kus karjäärid on ehitatud teatud teooriate peale, kus reputatsioonid sõltuvad teatud positsioonidest. Aga see on vajalik. Sest ilma valmisolekuta muuta meelt ei ole teadus võimalik. Ilma valmisolekuta tunnistada vigu ei ole progress võimalik. Ja 3.I Atlas testib seda valmisolekut. See testib, kas me oleme tõeliselt teaduslikud või lihtsalt dogmaatilised. Järgmised nädalad näitavad. Järgmised vaatlused näitavad. Järgmised andmed näitavad. Aga ükskõik, mis juhtub, üks asi on kindel. 3.I Atlas on muutnud midagi. See on muutnud seda, kuidas me mõtleme tähtedevahelistest objektidest. See on muutnud seda, kuidas me mõtleme võimalusest, et seal võib olla midagi muud. See on muutnud seda, kuidas me mõtleme iseendast ja meie kohast universumis. Ja see muutus on pöördumatu. Isegi kui objekt osutub täiesti loomulikuks, ei saa me enam mõelda nii nagu varem. Me ei saa enam eeldada, et kõik tähtedevahelised objektid on lihtsad. Me ei saa enam eeldada, et universum on ennustatav. Me oleme näinud, et seal on keerulisust. Seal on müsteerium. Seal on midagi, mida me ei mõista. Ja see teadmine, see ebakindlus, see küsimus, mis ripub õhus, see on see, mis teeb meid inimesteks. See on see, mis paneb meid otsima. See on see, mis paneb meid küsima. 3.I Atlas ei ole lihtsalt objekt. See on peegel. Peegel, mis näitab meile, kui palju me veel ei tea. Kui palju me veel peame õppima. Kui palju on seal veel avastada. Ja kui me vaatame sellesse peeglit, näeme me mitte ainult objekti. Me näeme iseennast. Meie uudishimu, meie hirme, meie lootusi. Me näeme liiki, kes vaatab üles tähtede poole ja küsib, kas me oleme üksi? Ja 3.I Atlas, olgu see mis tahes, on osa sellest vastusest. Aga nüüd peame rääkima millestki suuremast.
millestki, mis ulatub kaugemale ühest objektist, ühest fotost, ühest küsimusest. Me peame rääkima sellest, mida tähendab olla vaatleja universumis, mis ei pruugi tahta, et teda vaadeldakse. Mõelge hetkeks sellele paradoksile. Me oleme liik, kes on arenenud punktini, kus me suudame vaadata miljardeid valgusaastaid kaugusele. Me suudame tuvastada aatomeid, mis liiguvad teiste tähtede ümber. Me suudame kuulda gravitatsioonilisi laineid, mis tekivad mustade aukude kokkupõrgetest, mis juhtusid enne, kui Maa eksisteeris. Aga me ei suuda vastata ühele lihtsale küsimusele. Kas me oleme üksi? See ei ole tehnoloogia probleem. Meil on teleskoobi, meil on detektorid, meil on arvutid, mis suudavad analüüsida petabaitide kaupa andmeid sekundite jooksul. See on filosoofiline probleem. Probleem sellest, mida me otsime. Probleem sellest, kuidas me tunneksime ära midagi, mis on fundamentaalselt erinev meist. Kui te otsiksite elu maal ja te ei teaks, mis elu on, kuidas te tunneksite seda ära? Kas kivi, mis liigub tuule käes, on elus? Kas jõgi, mis voolab allapoole, on elus? Kas kristall, mis kasvab, on elus? Me defineerime elu läbi meie enda kogemuse. Rakud, DNA, metabolism, paljunemine. Aga need on lihtsalt viisid, kuidas elu väljendub maal. Kusagil mujal võib elu olla midagi täiesti muud. Ja kui elu võib olla midagi muud, siis intelligentsus võib olla midagi veel erinevat. Ja tehnoloogia võib olla midagi, mida me ei suuda isegi ette kujutada. Dr. Susan Schneider, kes uurib kunstliku intelligentsuse filosoofiat, on pakkunud välja ühe häiriva idee. Ta ütleb, et kui me kunagi kohtume teise tsivilisatsiooniga, on äärmiselt ebatõenäoline, et see on bioloogiline. Miks? Sest bioloogiline elu on habras. See vajab õhku, vett, kindlat temperatuuri vahemikku. See vananeb, see sureb. Aga masinad ei vaja midagi sellist. Masinad võivad reisida läbi tähtede vahelise ruumi, sajandeid, aastatuhandeid, miljoneid aastaid. Nii et kui tsivilisatsioon jõuab punktini, kus ta suudab saata midagi teise tähtesüsteemi, on palju tõenäolisem, et ta saadab masina, mitte bioloogilise olendi. Aga mis on masin? Kas on midagi, mis on tehtud metallist ja elektroonikat? Või võib see olla midagi, mis on kasvatatud? Midagi, mis on programmeeritud molekulaarselt? Midagi, mis on eristamatu loodusest? Kui 3X on masin, siis see ei ole masin meie mõistes. See ei ole kosmoselaev, millel on mootorid ja antennid. See on midagi peenemat. Midagi, mis on disainitud mitte eristuma. Midagi, mis on disainitud näima välja nagu komeet. Miks? Võib-olla sellepärast, et see on parem viis reisida. Komeet ei tekita tähelepanu. Komeet ei tekita küsimusi. Komeet lihtsalt triivib ja keegi ei vaata seda liiga tähelepanelikult. Kuni keegi vaatab. See on teine paradoks. Fermi paradoks. Kui universum on nii suur, kui tähtesid on nii palju, kui planeedid on nii tavalised, siis kus on kõik? Üks vastus on, et nad on siin. Nad on alati olnud siin. Aga nad ei taha, et me neid märkaksime. Või nad ei hooli, kas me märkame või mitte. Mõelge, kuidas me ise käitume. Kui me saadame sondi Marsile, me ei küsi marsikivide luba. Me lihtsalt läheme, me uurime, me kogume andmeid. Ja kui seal oleks primitiivne elu, mikroobid kivide all, kas me peatuksime? Kas me küsiksime nende arvamust? Ei, me jätkaksime. Sest meie jaoks ei ole need mikroobid võrdsed meiega. Nad ei ole partnerid, nad on uurimisobjektid. Ja võib-olla me oleme mikroobid. Võib-olla 3I-Atlas on sondi, mis möödub meist, kogub andmeid ja jätkab. Ja selle loojad, kui nad eksisteerivad, ei hooli rohkem meist, kui me hoolime Marsi mikroobidest. See on alandav mõte, aga see on ka vabastav mõte. Sest kui me ei ole universumi keskpunkt, kui me ei ole kõige olulisemad, siis me ei pea kandma seda koormust. Me võime lihtsalt olla, vaadelda, õppida. Aga on ka teine võimalus.
Võimalus, mis on veelgi häirivam. Mis siis, kui 3i_Atlas ei ole sondi? Mis siis, kui see on sõnum? Aga mitte sõnum meile, sõnum kellelegi teisele. Kujutage ette galaktikat kui võrku. Tsivilisatsioonid, kui neid on, ei ole isoleeritud, nad suhtlevad. Aga mitte raadiolainete kaudu, mis nõrgenevad liiga kiiresti. Nad saadavad füüsilisi objekte. Objekte, mis kannavad endas informatsiooni. Objekte, mis on disainitud kestma miljoneid aastaid. Ja need objektid triivivad läbi galaktika, külastades üksteise järel tähtesid, otsides teisi tsivilisatsioone, otsides neid, kes on piisavalt arenenud, et märgata. Me märkasime 3i_Atlast. Aga kas me oleme piisavalt arenenud, et mõista seda? Kas me oleme piisavalt arenenud, et lugeda sõnumit, kui see seal on? Või kas me oleme lihtsalt lapsed, kes leidis täiskasvanute raamatu ja vaatab pilte, mõistmata teksti? See on küsimus, millele me ei saa vastata. Veel mitte. Võib-olla mitte kunagi. Aga see ei tähenda, et me ei peaks proovima. Vaatame nüüd, mida me tegelikult ei tea. Mitte seda, mida me arvame, mitte seda, mida me loodame, vaid seda, mida me ausalt, teaduslikult, tõendatult ei tea. Me ei tea, mis on tumeaine. See moodustab 85% universumi massist, aga me ei tea, mis see on. Me teame ainult, et see on seal, sest me näeme selle gravitatsioonilist mõju. Me ei tea, mis on tume energia. See moodustab 68% universumi energiast, aga me ei tea, mis see on. Me teame ainult, et see paneb universumi paisuma kiiremini. Me ei tea, kuidas teadus tekib. Me teame, et ajus on neuronid. Me teame, et neuronid tulistavad. Aga me ei tea, kuidas elektrilised signaalid muutuvad kogemuseks. Kuidas aatomid, mis ei ole teadlikud, moodustavad süsteemi, mis on teadlik. See on hard problem of consciousness. Probleem, mida filosoofid ja neuroloogid on arutanud aastakümneid, ilma et oleks jõudnud konsensuseni. Me ei tea, mis on aja olemus. Kas aeg on fundamentaalne või emergentne? Kas aeg voolab või kas see on illusioon? Kas minevik eksisteerib? Kas tulevik on juba määratud? Kvantmehaanika ütleb, et osakesed võivad olla mitmes kohas korraga. Suhtelisusteooria ütleb, et aeg on relatiivne. Aga me ei tea, kuidas need kaks teooriat sobivad kokku. Me ei tea, mis juhtub musta augu sees. Me ei tea, mis oli enne suurt pauku. Ja me ei tea, kas me oleme üksi. See on nimekiri. Nimekiri asjadest, mida inimkond, liik, kes on lendanud kuule, kes on lõhestanud aatomi, kes on sekveneerinud genoomi, ei tea. Ja see nimekiri ei muutu lühemaks. Iga vastus toob kaasa uusi küsimusi. Iga avastus avab uusi müsteeriume. 3i_Atlas on lihtsalt üks punkt selles nimekirjas. Üks küsimus paljude seas. Aga see on punkt, mis puudutab midagi sügavat. Midagi, mis määrab, kuidas me mõistame oma kohta universumis. Dr. Martin Rees, Briti kuningliku astronoomilise seltsi president, ütles kunagi: puuduvad tõendid ei ole tõendid puudumise kohta. Lihtsalt sellepärast, et me ei ole leidnud tõendeid teisest tsivilisatsioonist, ei tähenda, et neid ei ole. Aga see töötab ka vastupidi. Lihtsalt sellepärast, et me oleme leidnud midagi kummalise, ei tähenda, et see on kunstlik. Me oleme kinni kahe võimaluse vahel, kahe maailmavaate vahel, ja 3i_Atlas ei anna meile selget vastust. See annab meile ainult rohkem küsimusi. Ja võib-olla see ongi vastus. Võib-olla universum ei ole disainitud andma meile selgeid vastuseid. Võib-olla universum on disainitud hoidma meid küsimises. Sest mis juhtuks, kui me saaksime lõpliku vastuse? Kui me teaksime kindlalt, et me oleme üksi? Või kui me teaksime kindlalt, et me ei ole üksi? Kui me oleme üksi, siis kogu see kosmos, kõik need miljardid galaktikaid, kõik need triljonid tähtesid
on lihtsalt taust meie väikesele draamale. Kogu see ruum, kogu see aeg, kogu see keerulisus eksisteerib ainult selleks, et me saaksime olla siin, sellel väikesel sinise planeedi peal, küsimas küsimusi. See on kas uskumatult oluline või uskumatult tähendusetu, ja me ei tea kumb. Kui me ei ole üksi, siis kõik muutub. Meie ajalugu, meie kultuur, meie religioonid, meie filosoofiad, kõik on ehitatud eeldusele, et me oleme ainulaadsed. Kui me ei ole, siis kes me oleme? Aga võib-olla õige küsimus ei ole, kas me oleme üksi. Võib-olla õige küsimus on, miks me tahame teada? Miks on see nii oluline? Miks me kulutame miljardeid, et ehitada teleskoope, et otsida signaale, et analüüsida objekte nagu 3I-Atlas? Sest me oleme liik, kes küsib küsimusi. See on see, mis teeb meid inimesteks. Mitte meie intelligentsus, mitte meie tehnoloogia, vaid meie võimatus lõpetada küsimist. Laps küsib miks, ja kui te annate vastuse, küsib ta jälle miks, ja jälle, kuni te jõuate punkti, kus te ei tea enam vastust, kus te peate ütlema, ma ei tea. Ja see on hetk, mil tõeline õppimine algab. Mitte siis, kui me saame vastuseid, vaid siis, kui me mõistame, et on küsimusi, millele me ei tea vastust. 3I-Atlas on selline küsimus. Küsimus, mis paneb meid ütlema, ma ei tea. Küsimus, mis paneb meid mõistma, kui vähe me tegelikult teame. Aga see ei ole nõrkus, see on jõud. Sest ainult siis, kui me tunnistame oma teadmatust, saame me hakata tõeliselt õppima. Nüüd peame naasma sellest kosmilisest perspektiivist tagasi siia, sellele planeedile, sellesse hetke. Mäletate, kuidas me alustasime? Praegu, sel hetkel, kui te neid sõnu kuulate, liigub läbi meie päikesesüsteemi objekt, mis ei peaks siin olema. See objekt on endiselt seal. See liigub endiselt. Iga sekund, mis möödub, liigub see umbes 10 kilomeetrit kaugemale. Iga tund, mis möödub, muutub see nõrgemaks. Iga päev, mis möödub, viib meid lähemale hetkele, mil me kaotame selle igaveseks. Aga midagi on muutunud. Mitte objektiga, vaid meiega. Me vaatasime üles. Me nägime midagi, mida me ei mõistnud. Ja selle asemel, et ignoreerida seda, selle asemel, et seletada seda ära, selle asemel, et sundida seda sobima meie olemasolevatesse mudelitesse, me küsisime, mis siis, kui see ei ole tavaline? Mis siis, kui see on midagi uut? Mis siis, kui see muudab kõike? Ja isegi kui vastus on, ei, see on lihtsalt komeet. Oleme me õppinud midagi. Oleme me õppinud, et universum on keerulisem, kui me arvasime. Oleme me õppinud, et meie mudelid vajavad täiustamist. Oleme me õppinud, et on veel palju, mida me ei tea. Aga kui vastus on jah, siis me ei ole enam samad. Siis me ei saa enam vaadata tähtede poole samal viisil. Siis me ei saa enam mõelda iseendast samal viisil. Dr. Carl Sagan ütles kunagi, universum ei ole kohustatud olema kooskõlas inimlikul mugavustundel. Universum on selline, nagu ta on, ja meie ülesanne ei ole sundida seda sobima meie ootustega. Meie ülesanne on mõista seda sellisena, nagu ta on. Isegi kui see on ebamugav, isegi kui see on hirmutav, isegi kui see muudab kõike, mida me arvasime teadvat. 3I-Atlas, olgu see mis tahes, on meeldetuletus sellest. Meeldetuletus, et universum on suurem kui meie mõistus. Meeldetuletus, et seal on asju, mida me ei mõista. Meeldetuletus, et me oleme väikesed. Aga see ei tee meid väheoluliseks. Vastupidi, see teeb meid olulisemaks. Sest me oleme osa universumist, mis on muutunud teadlikuks. Me oleme aatomid, mis on organiseerunud nii, et nad suudavad vaadata tagasi ja küsida, kust me tulime? Kuhu me läheme? Kas me oleme üksi? Me oleme universum, mis vaatab iseennast. Me oleme kosmos,
mis on ärkvel. Ja iga kord, kui me vaatame üles, iga kord, kui me küsime küsimust, iga kord, kui me otsime vastust, me täidame oma eesmärki. Mitte eesmärki, mille keegi meile andis, vaid eesmärki, mille me ise lõime. Eesmärki mõista, eesmärki teada, eesmärki olla rohkem kui lihtsalt aatomid, mis triivivad läbi tühimiku. 3.1 Atlas möödub meist. Varsti see kaob. Aga küsimus, mille see jättis, ei kao. See küsimus jääb meiega. See küsimus määrab, kuidas me vaatame järgmist objekti, järgmist signaali, järgmist võimalust. Sest järgmine objekt tuleb. Võib-olla mitte homme, võib-olla mitte järgmisel aastal, aga kunagi. Universum on liiga suur, liiga vana, liiga keeruline, et mitte saata meile rohkem küsimusi. Ja kui see tuleb, oleme me valmis. Valmis mitte sellepärast, et me teame vastust, vaid sellepärast, et me oleme õppinud elama küsimusega. Oleme õppinud ütlema, ma ei tea, ilma häbita. Oleme õppinud vaatama müsteeriumi silma ilma hirmuta. Oleme õppinud aksepteerima, et universum ei ole kohustatud olema mõistetav. Aga me ei lõpeta otsimist. Me ei lõpeta küsimist. Me ei lõpeta lootmist. Sest see on see, mis teeb meid inimesteks. Mitte meie teadmised, vaid meie küsimused. Ja 3.I Atlas. See kummaline, müstiline, selgitamatu objekt, mis tuli kuskilt kaugelt ja möödub meist hetkega, on meile kinkis kõige väärtuslikuma. See andis meile küsimuse. Küsimuse, mis jääb meiega. Küsimuse, mis määrab, kes me oleme. Küsimuse, mis paneb meid vaatama üles, isegi kui me ei tea, mida me näeme. Kas me oleme üksi? Võib-olla me ei saa kunagi teada. Võib-olla vastus on seal, aga me ei suuda seda lugeda. Võib-olla vastus on nii erinev sellest, mida me ootame, et me ei tunne seda ära. Aga võib-olla see ongi ilu. Võib-olla küsimus on olulisem kui vastus. Võib-olla otsing on olulisem kui leid. Sest kui me leiaksime lõpliku vastuse, mis siis? Mis jääks järele? Mis paneks meid vaatama üles? Aga kui küsimus jääb, siis jääb ka ime, jääb ka võimalus, jääb ka lootus. Ja iga kord, kui te vaatate öötaevasse, iga kord, kui te näete tähe langemist, iga kord, kui te mõtlete sellele, mis on seal väljas, te olete osa sellest otsimisest. Te olete osa universumist, mis küsib küsimusi. Ja 3.I Atlas, kuskil seal, kaugel, liikumas tagasi tähtede vahelisse ruumi, kannab endas meie küsimust. Võib-olla keegi, kusagil, kunagi leiab selle ja võib-olla nad mõistavad. Või võib-olla mitte. Aga me küsisime. Ja see on kõik, mida me saame teha.